ʻEiki, ʻoku mau tautapa ki hoʻo ʻAfio. Fakamolemole ka ke lipoa ki ha kelesi, tau ʻo ki heʻemau moʻui. Folofola fakamalaki mau fanongo. Ua ke ʻo ʻaloʻofa mau fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he ʻOtua. Fakatapu atu kia Haka he Langi Fuataua, he Tuʻi, kae ʻumaʻā e fale ʻo matāpule. Fakatapu eni ki he tangataʻeiki faifekau, tauhi e potu ngoue, faifekau sea ʻi he fonua, kae ʻumaʻā e fāmili. Fakatapu atu ki he ongo sētuata, kae ʻumaʻā e fāmili. Fakatapu eni kia kau tangataʻeiki, mo e faifale ʻa e tangata, kae ʻumaʻā e kau fineʻeiki, kae ʻumaʻā e ngaahi vāsi koula ʻe au. ʻAki ko Moʻunga Heamoni. Aʻu ki heʻetau fānau. Talavou mo e finemui kae ʻumaʻā ʻetau fānau. Fakatapu heni ki he kau ako tutuku kotoa pē ʻapiako, kolisi ko Siaʻatoutai. Pehē ki ha sola mo ha vūlanga. Fakatapu makehe ki he ongo tamaiki ʻoku na faʻu fāmili he ʻuhinga. Pea tā pē mo faingamālie ni. ʻIkai ke faingamālie ko eni ʻoku ou lava mai ai. ʻI he meʻa ʻi ʻOkitaha, pea mo Sīsū, ʻi he meʻa ʻi Filipusi. ʻOku ke faingamālie ni, lau ko e monū mo e koloa. Pea ʻoku fakafiefia kiate au. Teʻeki ke fakahoko e kiʻi malanga ko e tomuʻa fakahoko atu ki muʻa. Ka he motu ko e kiʻi meʻa ē. Ko eni. ʻOku ngā ko Siale Failea Hea. ʻOku lele mei he ʻOtu Haʻapai. Mei he kiʻi motu siʻisiʻi ai, mei he kau ai Haʻano ko Tokotala. Ko e maʻu koa ki Makaua he loto. Ko e lave he faingamālie he Sāpate. Ko kinautolu pē naʻa nau maʻu faingamālie he kolisi ko Siaʻatoutai ʻoku anga pē. 1983, ʻasinga ko e lele mei motu. Ka ke maʻu feituʻu ke fakaʻaunga ʻi Tonga he taimi naʻe fai ai e feinga fakaako. Naʻe motuʻa. Siʻisiʻi he fineʻeiki naʻe kolisi ko Siaʻatoutai pea fai e ʻunga ai. Fai malumalu ai, mei he 83 ʻo aʻu ki he 88. ʻOku ou faʻa lave ai ko ʻeku mahalo ko e ngaahi taʻu ko ena naʻe fai Siaʻatoutai. ʻOku pehē pē tokolahi ena ʻi he kolisi ko ē. Ka ʻoku ou manatu ki hono ngaahi ʻakau kakala, ʻatapā ko Tautauʻangaloto, kae ʻumaʻā e fuʻu toa ko Takeikau pē. Ko e ʻaho ni Takeikau pē. Maʻa ko e tōmui mo e maʻananga. Hono ngaahi ʻakau kakala kotoa pē kolisi ko Siaʻatoutai. Nautolu kotoa pē naʻe sia ai ngaahi kupenga. ʻOku tuʻu pē motu ʻo e kolisi, ʻe Kalaisi ia mo e kelesi ia ʻa Taulanga ko Utane. Kae ʻatā pē moʻoku ke fili pē ha kiʻi veesi, fai ha kiʻi poupou nounou ʻaupito he efiafi ni. Veesi ʻoku manako ʻoku loto, fai meʻa ʻa e poupou, hā ia ʻi he ʻIpiseli ʻa Paula, ki he kau ʻEfesō. ʻEfesō vahe 5, ko hono 15 mo hono 16 ʻo konga. ʻA ia ʻoku fakalea pehē: Ko ia mou tokanga ki hoʻomou laka fakatuʻutuʻuni, pe ʻoku fēfē hono anga, ʻo ʻoua te mou ngali taʻepoto ai, kae ngali poto, mo mou lamalama ke ngāueʻaki ʻa e faingamālie koeʻuhi ʻoku kovi ʻa e ngaahi ʻaho. Ua e kiʻi fakakaukau, ua e kiʻi kaveinga potu, poupou ki he kiʻi veesi ko eni fakalea ʻo pehē: Ko e moʻui fakaʻehiʻehi ko e fonu laumālie, pea lalaka fakataha pea mo e ʻEiki. ʻA ia ko hono fakakaukau ko e lalaka mo e ʻEiki natula pē. Ko ʻene toʻo pē tokovaʻe ʻEiki ke tuʻu ai. ʻI he ʻaho kotoa pē mei he kamataʻanga ni, ʻaho naʻe fanauʻi ai kita, ki he ngataʻanga ʻo e moʻui. Talanoa ko eni, kapau te tau sio ki he kosipeli, ʻoku tau kei fononga mai ʻi he faʻahitaʻu ko hono Sione vahe 6, pea mo e fakakaukau ko Sīsū ko e mā ʻo e moʻui. Pea naʻe hanga ʻe Sīsū ʻo fakahinohino ʻa e fuʻu kakai kotoa pē naʻa nau muimui kiate ia. Koeʻuhi ke nau fakakaukau ki he kai ʻoku moʻoni. ʻA ia ko e fafanga ʻaki honau laumālie ʻa e meʻakai moʻoni, ʻa ko e folofola ʻa e ʻOtua. Ki he ʻaposetolo, kia Paula, ko e fatongia totonu ko ia ki he kakai ke nau tui, kakai tui. ke nau fononga mo ʻaʻeva ʻi he maama. ʻOua ʻe ʻaʻeva ʻi he fakapoʻuli, naʻe lea ʻa Paula ki he kakai ʻEfesō. ʻAʻeva ʻi he maama ʻa e ʻOtua. Pea mei he maama ko ia ke nau hanga malava ai, ʻi he taimi naʻa nau ʻaʻeva ʻi he maama, ke nau malava ai ʻo seseʻe ʻa e fakapoʻuli ki tuʻa mei he moʻui, kae ʻumaʻā e ngaahi fāmili. Ke nau laka ʻo taau ko e fānau ʻo e maama. Ka koeʻuhi ko e kovi ʻo e ngaahi kuonga, kuo pau ai ke nau tokanga heʻenau ngaahi moʻui fakalotu. Telia naʻa hanga ʻe he angahala ʻo ʻofia kinautolu, pea lōmekina ʻenau ngaahi moʻui. Ko e mālohinga e moʻui tokanga kia Paula. Kuo pau ke nau fakafohi kinautolu ʻaki ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua, kae lava ʻo moʻoni ʻenau fakafeangai pea mo e ʻOtua. Kapau heʻikai ke fakafonu ʻaki e Laumālie, heʻikai moʻoni e fakafeangai pea mo e ʻOtua. Mei he Laumālie ko ia te mou hāngali poto ai, ʻo mou laka fakatuʻutuʻuni. Ko ia mou tokanga ki hoʻomou laka fakatuʻutuʻuni, ʻe ʻoku fēfē hono anga, ʻo ʻoua te mou ngali taʻepoto ai, ka mou ngali poto. Mou lamalama ke ngāueʻaki ʻa e faingamālie, koeʻuhi he ʻoku kovi ʻa e ngaahi ʻaho. Ko e moʻui fakaʻeiʻeiki ko e lalaka. ʻOku talanoa ʻa Paula ʻi he vahe ko eni, hono vaeua he moʻui angahalaʻia ʻa ia ʻoku ui ʻe Paula ʻi he lea ʻoku ne ngāueʻaki ʻi he ʻipiseli ʻa e kakai ʻEfesō ko e taʻepoto. Pea mo e tataki he Laumālie Māʻoniʻoni pe ko e poto. ʻOku talanoa ki ai e Saame ʻi he ʻaho ni. Ko e maama mo e poto ʻo e ʻOtua ʻoku ʻatā ia ki he taha kotoa pē. Ka kuo pau ke te ʻilo e tokotaha ke te fou ai, ko te fou ki he ʻOtua, ko te hū tōtōaki, ko te tautapa kiate ia, ke foaki mai poto pe ko e maama ke lava ke huluhulu ʻaki ʻete fononga ʻi he vaʻe hala moʻui. ʻOku hanga eni ʻe Paula ʻo fakataukeiʻi ʻa e kakai tui ke nau tokanga he ngaahi laka fakatuʻutuʻuni, ke nau poto ai, ko e ngali poto ai. Fakahoko ai ʻenau ngaahi tataki mo e fai tuʻutuʻuni ʻaki hono tomuʻa fakafonu ʻaki. Tomuʻa fakafonu ʻaki e Laumālie. Pea koeʻuhi ko e ngaahi laka fakatuʻutuʻuni, ko e moʻui ʻoku talangofua ki he ngaahi fakahinohino ʻa e ʻOtua. Ko e fakatokanga ʻa Paula, koeʻuhi ko e kovi e ngaahi ʻaho. Tau aʻusia he kuonga ni ko e kovi e ngaahi meʻa ʻoku hanga ʻo ʻita mai. Kapau te tau hanga ʻo toho mai e ʻipiseli ko eni, tautolu he lolotonga ni. ʻOku lahi e ngaahi meʻa ʻoku ne hanga ʻo lōmekina e fānau. Ko e fakatokanga, ʻaʻeva fakaʻeiʻeiki, fakalaka fakatatau ki he ngaahi fakahinohino ʻa Kalaisi. Ko hotau ngafa fakafatongia e siasi, ko e lamalama, ko e fakaʻeiʻeiki, ko hotau ʻalunga, telia naʻa tau ngali taʻepoto ai, ka tau laka ʻo fakatatau pea mo e lau ʻa e Saame, ko e tokotaha ʻapasia ʻOtua ko e tokotaha poto. He ko e tataki kitautolu he Laumālie te ke ʻaʻeva ai ʻo moʻui fakaʻeiʻeiki, ka te ke ʻaʻeva fakataha pea mo e Laumālie. Pea te ke ngāue ʻaonga ʻaki. Kapau ʻe fakafonu koe he Laumālie, te ke ngāue ʻaonga ʻaki e taimi he ko e kovi e ngaahi ʻaho. Ka fakapuapua ki he ngaahi ʻaho. Kapau heʻikai ke fakafonu ʻaki ʻetau moʻui e Laumālie, ʻe lahi e ngaahi meʻa te ne hanga ʻo lōmekina ʻetau moʻui. Ko e tuai he lave ngaahi meʻa ʻoku te ʻita. Ka lave ngofua, pea ʻoku kovi e ngaahi ʻaho, ka ko e ʻuhinga ia naʻinaʻi ko ē ʻa Paula. ʻOku mahuʻinga ke fakafonu kimoutolu ʻaki e Laumālie, kae lava ke hanga ʻo tali te ke ʻefini. Ko e lea ʻoku tau anga mahino mo ia, ko e fononga pea mo e ʻEiki, ko e laka fakataha pea mo e ʻEiki. ʻA ia ko hono fakakaukau ʻi he fakakaukau ʻa Paula. Ko e taimi ko ē ʻe toʻo ai e tokoua e ʻEiki, ʻoku ke tuʻu ai, ʻi he mōmeniti pea mo e hoʻo fononga he moʻui. ʻOku tupu, pea mo e, ʻa ia ʻoku tupu ʻene moʻoni mo lahi hoʻo tui, pea mei hoʻo fononga fakataha pea mo Kalaisi. Ko ʻetau meʻa malanga ia ʻoku pehē mai. Mou tokanga ki hoʻomou laka fakatuʻutuʻuni. Pe fēfē hono anga. Pe ʻoku fēfē hono anga hoʻomou laka fakatuʻutuʻuni. Ko ia ʻoku mohu fili faufau ʻa hotau ʻalunga pea mo hotau poto. Ka ʻikai ke tau fakafonu ʻaki e Laumālie, tau hē ngofua he maama ʻo hotau fononga. Koeʻuhi he ko e angahala ko e fononga holo pē, loto falala pē mo e maama. Ko e ʻikai pē ke tau tokanga ki he hanga ʻo taula atu kitautolu. Pea ʻoku mahuʻinga ke tau sivisivisiʻi ʻetau moʻui ke tau ʻilo pe ko e hā e finangalo ʻo e ʻOtua. Ke ke ʻilo e finangalo ʻo e ʻOtua pea ke lalaka ai. Pea ke laka ai, laka fakaʻeiki ai ʻi he toenga ʻo e moʻui. Pea ʻoku fakamamafaʻi ʻe Paula ʻi heʻene ʻipiseli ko eni, ko e faʻahinga tolonga moʻui ʻa e, mo e faʻahinga tolonga ia, fakalilolilo ia ʻetau ngaahi moʻui. Ke tau aʻusia he moʻui. ʻOku ʻi ai e ngaahi meʻa ia ʻoku lilo ki he moʻui. Ka ʻi he fofonga mai ʻa e ʻOtua, ʻoku ʻikai ha meʻa fakalilolilo he moʻui. Naʻe mahino pē kia Paula ʻoku ʻi he kakai lotu ha natula ʻi angahala. Pea ʻoku nau ongongofua ange kinautolu ki he angahala ʻi hanau talangofua ki he fekau ʻa e ʻOtua mo e ngaahi faʻahinga ʻo e ʻOtua. Pea ke tau fakakaukau ki he talaloto ʻa kinautolu. Kuo ongongofua homau kakano he ngaahi mali ʻo māmani. Talu ai ʻemau lata heni. Talu ai ʻetau lata heni. Pea puli e fonua lelei. Koeʻuhi ko hono taula ʻa tautolu he angahala. ʻOku toʻo mai ʻe Paula e fakakaukau. Ko e foʻi ʻulungaanga ia ʻoku ngali taʻepoto ai e kakai tui ʻa ʻIsileli. Ke ʻoua, ʻoku fakalea he veesi hono 18 ʻoku pehē, ke ʻoua te mou konā ʻi he uaine fakalusa. Kāinga, ko e konā ia pē ia pē kuo ʻosi angahala. ʻOsi hala, he ʻoku ʻosi maumau ia e finangalo ʻo e ʻOtua. He ko homou ngaahi sino, ko e temipale ia ʻo e ʻOtua. Ko e taimi ʻoku te konā ai, ko e control leva ʻe he kava mālohi, ko e uaine ʻe moʻui. Pea kapau ko ha kiʻi leka kita naʻa ke anga lelei, maliu ki he founga, ʻi ai, maliu mo hoto natula, ka te laka he loto hala, ke fielahi, ka te fakau, ka te laka he kolo, hala e kolo. Ko hono natula ē, ka tā neʻineʻi ke fakaʻanau ʻe Paula ki he kau ʻEfesō. ʻOku mahuʻinga ke fakapotoʻi ki hoto laumālie. Kae lava. Pea ke tau fakakaukau ki he meʻa ko ē, ko e kava mālohi, mo e Laumālie, ʻe faʻo pē ki he sino pē taha ʻo tau. Kapau te tau faʻo he kava mālohi, mo e meʻa ko ē te tau workaholic, te tau vane ʻetau maama ki he ngaahi meʻa kehekehe ʻoku ʻi ai. Pea kapau te tau fakafonu ʻaki kitautolu e Laumālie, tau fiefia, ko ʻetau lava mai ki Saione, ko ʻetau hivehivia, ko ʻetau moʻui fiefia. Ko ʻetau aʻusia he moʻui ni kakai ʻoku moʻui fiefia. Ko e fonu e Laumālie ʻi he moʻui. Ko e fekau ko ē veesi 18. Naʻe ʻikai ke toe fakaoleole ʻa Paula ki ʻEfesō. Naʻe ʻikai ke toe fakakolekole. Ka naʻe hangē ʻene fekau, ha tuʻutuʻuni fakasōtia. Naʻa ne fekau hangatonu pē, ʻoua ʻe konā he uaine. Kae fakafonu ʻaki kimoutolu e Laumālie. Siasi, ʻoku lahi e fāmili ʻaʻau. Fānau nautolu tamaiki ko ē. Liuki mo. Kuo lahi e ngaahi fāmili he ʻaho ni kuo hanga ʻe he kava mālohi ʻo maumau. Ka ko e meʻa naʻe fai ko e maumau, ʻoku ʻi ai ʻene foʻi ngāue naʻe fai, ko e fakalanga ki muʻa e moʻui. He koeʻuhi ko e ngaahi fua ko ē ʻoku ne ʻomai, ko e fua ia ʻa e angahala. Ko e meʻa ia ʻa e tēvolo ʻoku ne fakafonu ʻaki e toʻukupu ʻo e angahala. ʻOku nau hē kalasi lahi ʻetau fānau. Ka ʻikai ke tau tokanga. Ko e fakakaukau ʻa e siasi, ke fakamānava hake kinautolu. Fakafetaʻi koeʻuhi. Fanongoa e leʻo ʻo e tangata, talavou mo e fefine ʻo Moʻunga. Ko e mahino ia ʻoku tokanga e siasi ʻi hono fakamānava hake kinautolu. ʻI ai e meʻa ke nau femoʻuekina ki ai. ʻOua naʻa nau maʻu nautolu taau e polokalama, taau e taimi. Kapau te tau fakakaukau, ʻoku lahi pē ngaahi uaine ʻoku tau konā fakaʻaho. ʻIkai ke ʻuhinga ia ʻoku hā, sai pē mo e mo hao. Kapau ʻe laka mai ha kiʻi fefifi pē mo e foʻi suʻete pea mo e teu fakaʻaho. Ko e taimi ʻoku te sio, te ʻita pea te manumanu, ʻo, ʻoku toe sai hono teunga mai. ʻOku taimi ʻoku te konā kita ʻi he uaine, ka loto ko. Te konā kita he faʻahinga uaine ko e mehe. Te ʻita ha te loto ko te angahala, te konā kita ʻi ko ia. Fakahinohino ko ē ʻa Paula he ʻaho. ʻOku mahuʻinga ke mou fakafonu ʻaki e Laumālie. Ko e hā ke sio atu ki he kaungā fononga ko ia. Pele ʻaki e fuʻu kā foʻou. Ko kita ko e kiʻi pomu pē. ʻOku te konā he uaine. Ka te taimi ko ia ʻoku te fakafetaʻi ai ki he ʻOtua. ʻOku lahi pē ngaahi uaine kehekehe ia. Talamai ʻe Paula fakamanatu he veesi 18. Tuku ia. Fakafonu ʻa kimoutolu ʻe he Laumālie, koeʻuhi kae tupulaki ai hoʻomou moʻui. Kapau ko e Laumālie te ne hanga ʻo poto ai, te ke ʻalu fakaʻehiʻehi, te ke ʻilo e finangalo ʻo e ʻEiki. Ko e taimi te ke laka fakaʻehiʻehi, te ke ʻilo e finangalo ʻo e ʻEiki. Naʻa mo meʻa ni, te ke hiva, pea sio e kau fineʻeiki lahi, kau tangataʻeiki. ʻA e moʻui fiefia, ke lava atu ki Saione, ʻa manako e kiʻi fuʻu maka naʻa lele pē mei ai, kāinga e motu. Taimi ko ē lotu ke fanongo atu ki he tolu e himi fai mei he hiva eni. Fakamāfana ai ko e tuku mahino ia. Ko e ngaahi, ka ko e maʻu ʻa mālie ko ē ke lava atu ki he ua mo e tolu e himi. He lotu he himi e mātuʻa fai hiva. Koeʻuhi ko e uiui ʻa e Laumālie. Koeʻuhi ko e ngāue ʻoku fai he ʻaho ko ia, fonu Laumālie. Ko e fakakaukau ia ʻe konā ʻe ʻomai ʻe Paula. Ko hono ngaahi founga ko e angahala. Pea ʻoku hā leva ʻe lau ʻa Paula ia, ʻe hā kita taʻepoto. Fakakaukau ʻa Paula, hā kita taʻepoto ʻi he ʻOtua. ʻIkai ke te hā ʻo ngali poto, ka ʻoku te hā ʻo ngali taʻepoto ʻi he ʻOtua. Ka ko e angahala ia fānau, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha taimi ia. Sai. Ko e fai kalasi ʻe nima, ʻo, sai pē ko e angahala ʻoku siʻisiʻi pē ia. Ka ʻoku maʻamaʻa pē ia, ʻikai ke houhau mai ʻOtua. Ko e angahala ia, tatau pē ke siʻisiʻi ange mo ʻene ʻuluaki, ʻene mamaʻo, mo ʻene mamaʻo, ko e angahala pē angahala ia. Ko e angahala ko e meʻa ʻoku ne fakakona ai e Laumālie. ʻOku ne hanga fakakona ai e sio mo e Laumālie. Ko e tō mai ke talanoa mo e taha he lēsoni ko eni. Ngaahi Sāpate ko eni tau sio. Talanoa kia Tēvita mo Patisepa. ʻA ia ko e faʻahitaʻu ko eni ʻi ʻIsileli, ko e faʻahitaʻu ʻo e tau. Tatau ia mo hotau faʻahitaʻu ʻatautolu, ko e faʻahitaʻu ia ʻo e melino, ko e faʻahitaʻu moku, faʻahitaʻu ko eni. Pea naʻe tonu ke meʻa ʻa Tēvita ʻi he tau. Koeʻuhi ko e tuʻi, ko e ʻeikitau. Ka koeʻuhi ʻe mahalo ke foʻi ʻe ia. ʻO foʻi ia he mālohi ko ē. Kau ʻa funa ko ē ikuna, maʻu ia, ko e ikuna pē. Pea fakakaukau he efiafi ko eni, ke kiʻi mālohi. Ka ko e angahala ʻa e tuʻi ko eni talanoa ʻa Sīsū. Ko e taimi naʻa ne mamata ai kia Patisepa. Naʻe hanga he uaine ko eni fakakona he loto. Naʻa ne māmāmā. Pea puli ai hono lakanga, ko e tuʻi ia. Ka ne nofo fakaʻamu kia Paula. ʻOku pehē fakaʻānaua ʻa Paula. ʻE hanga he uaine ko e loto kovi mo e meheka ʻo fakakuihi ʻetau moʻui. Pea tau mo e talanoa mālie mei he tuʻi ko eni. Taimi naʻa nofo ʻa Tēvita ki malanga ko eni ʻo fakakaukau ai ki he loto ʻo e ʻOtua. Fakafou mai ʻa Paula. Ne naʻinaʻi. He kakai ʻo ʻEfesō. He naʻa ko tama. Ko e faʻahinga uaine ʻoku ʻuhinga ki ai ʻa Paula he efiafi ko eni. Ke ne lava fakakonaʻi hoʻo moʻui. Fānau, taimi ʻoku ou lava pē ki he hako. Mo e feituʻu ʻi Manukau. Ke faʻa sio pē ko e hulu, takai noa ʻi hono hala. Lahi e fanga kiʻi tōʻonga, ʻa e feʻunga. Pea ʻoku ou manatu ki he ngaahi kaveinga folau ʻa e siasi, funga laka ʻoku tau kau ki ai. ʻA e feinga ʻa e kau tafi mo tau kau. Fakamālō lahi. Fakamālō lahi ʻa kimoutolu. Ke ke ha faʻahinga tōʻonga. Taʻefeʻunga ʻo tau toutuku. Koeʻuhi he nofo pē tau fakamālō lahi ki heʻetau fānau. Koeʻuhi ko e ngaahi talanoa, ngaahi ʻulungaanga, ʻikai ke feʻunga mo e moʻui. Koeʻuhi ko e ngaahi uaine, ʻoku kona he moʻui, ʻoku ne hanga fakakona. ʻOku maʻu ia ke mou ʻāʻā. Kia Paula, ʻoku ʻikai ko e angahala ia ko ha kaveinga. Taimi ni ka fakakaukau, ʻo, ʻikai pē ko e angahala ia ko e meʻa ke fakamolemole ʻe tautolu. Ko e meʻa ia ʻoku mafatukituki ia ki he ʻOtua. He ʻoku ne hanga ia ʻo motuhi. ʻOku lava he te fai angahala ke ne hanga ʻo motuhi. Lava ke ne hanga ʻo motuhi kitautolu. Motuhi koe ʻa koe pea mo au pea mei he ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻOku tau fakakaukau ki he talanoa ko ē ʻuluaki mo Sēnesi. Naʻe ʻikai ke toe fai fakaoleole ʻe he ʻOtua ʻene kole ki he ʻuluaki ongo mātuʻa, kia ʻIvi mo ʻĀtama. Ke na fakamamaʻo mei he angahala. Ka ko e meʻa mei heʻena talangataʻa. Ko e meʻa mei heʻena manumanu ʻena fie tatau mei he ʻOtua. Naʻe ʻikai ke fakaafeʻi ai ʻa e angahala ki naua. Kia naua ia mai ʻa e vā ki tautolu. Ko e ʻuhinga ko e talangataʻa ko ē ʻo e mātuʻa. Siasi, tau moʻua fakaʻaho tautolu ki he fale Uēsile. Tau ke tau fakatonga ʻi he taimi ni. Tau hanga tautolu fakaoleole pē ʻa e taimi ni tau hanga tautolu. He pē he lotu ʻa e angahala, ʻoku pehē ʻa e ʻOtua, ko e meʻa ko ē. ʻIa talanoa pē, ʻio, ʻoku putoputo ʻi he pō kakai. Pea ʻāsili he ko ʻene maheni ai. He ko e hā hono ʻuhinga, he ʻikai ke tau ngāue fakaangahala mo fakaʻeʻeku. Ko e ʻuhinga e meʻa, ko e tonga, ko e popoto, ko e mana kakai. Ko e fetakai, fetakai pē ʻo hale pē tō. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke tau lalahi taha ki he ʻEiki. Ko e moʻua ʻa he ʻoku kovi ʻenau ʻao. Fakautu maʻu hifo he lotu, mo e hūfia, lau folofola, pea ke huhu ke ʻiloʻi moʻoni ʻa e fakataulama ʻa e folofola ʻa Sīsū. Fāsila mo e meʻa lahi. Fatongia ko e motuʻa sevāniti ki tai, lani sila sati. Meʻa ko e ngaahi ke tekinolosia, ke hanga maumau. Tokolahi. Tokanga ki he lotu mo e folofola. Ka mo e malanga he, ko e kalasi e longolangi telefoni. Ka ko e loto mahe vani ka te vitu. Tuku malanga. Mahuʻinga ʻaupito ke tau ngāue totonu atu ki he tekinolosia. Ko e meʻa ko e paʻanga. Ko e tau fakavaivai ke fanongo ki he folofola ʻa e ʻEiki, ko e tau ʻamanaki pē ta paʻanga. Ko e nofo ki moʻui ko e naʻinaʻi ta. ʻOua naʻa ta faifai. ʻOua naʻa faifai ko e tau ʻoange ha faingamālie ʻa e tēvolo. Ko e manatu ke fakakaukau ko e fāsila ki he ua ko e kātoa ta. Mahuʻinga ke ke maluʻi ke ʻoua naʻa maʻu e vailasi mo. ʻOku mahuʻinga ke ke maluʻi hoʻo moʻui. ʻOku mahuʻinga ke fakafonu laumālie koe. Ke lava tali tekeʻi e fili mo e angahala ʻa e lava. Ta fāsila e taimi lahi. Ka ko e hā hotau natula ʻi tangata, ko hotau natula ʻi angahala. Ka ki he matele ko e ka ki mo. Ke mofisi ka te ʻi. Mai pē ke sai pē ka lave mai. Ka ke te ki, ka ke te. Faingataʻa e lave mai. Sai pē ka lave mai, kapau ko au atu. Ia ko e ki faʻa lave. Ka ko e feinga sai pē. Fai lau ia mai ka siasi sai pē. Fakakoloa ki ʻOtua. Koloa ke ke lava ʻo maluʻi koe. Ke ʻoua naʻa hanga ʻe he angahala ʻo taula. Ko ia e ʻuhinga ʻe pehē ʻe Paula, ko hotau ngaahi loto ʻoku ʻikai ke toafa. Ko hotau ngaahi loto ʻoku ʻikai ke toafa mamata, mo kau ko. Ko e feituʻu ia ʻoku fononga holo ai ʻa e angahala ʻi he lotu. Ka ko e meʻa ko ē ke tau fai, fakafonu ʻaki e Laumālie mo e folofola. Ko e ʻuhinga taimi ko ē ke te fononga ai, māmālia pē ho loto mo te moʻui. Fakaʻosi ʻaki ʻe Paula ʻene tohi ni, ʻaki ʻa e ngaahi founga ʻe tolu ʻe tau lalaka mo. ʻA ia ko e pau ke fakafonu kimoutolu ʻaki ʻa e Laumālie. Ia, vahe 19 ko e lua. Ke alēlea ʻaki e ngaahi saame mo e himi mo e hila fakalaumālie ʻi homou loto. Ke ko e hiva ʻe tau mai, ʻa ia ko e moʻui ʻe fakaʻofoʻofa ke tau ke māfana. Neongo e momoko ʻa e tau ke māfana. Ko e taimi ke māfana ʻi hoto laumālie. ʻE meʻa noa e momoko ʻa e tau ke māfana. Uiui, kelesi mai e fānau ka māfana. Mahuʻinga, taimi ke fai e kau he naʻinaʻi ʻa Paula. Mahuʻinga ke mou hilo, hilo. Uiui laumālie, uiui kelesi, ʻe ko e lau. ʻOku tau fai ʻa e hiva ki he ʻEiki koeʻuhi ko ʻene kelesi. ʻOku tau moʻui ʻi he taimi tatau ʻoku tau fakalotolahiʻi mo akoʻaki ia ki hotau ngaahi faumākiki. Mahuʻinga ke fai e laka fakataha mo e. Tau sio ʻi Tonga ko e mataʻikoloa ʻe mafai ʻi vaka. ʻIkai ngata pē ʻi heʻetau ongoʻi, tau vā, tautolu ko e ʻOtua. Ko ʻetau houngaʻia ʻi he ngāue mai ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Naʻe fakafou mai ʻia Sīsū Kalaisi. Koeʻuhi ke tau maʻu. Ko e fakalotolahi ʻa e ʻaposetolo, tau fai ʻa e ngaahi hiva, tau fanongo, fononga fakataha mo e ngaahi fakaʻilonga ʻa e ʻOtua. Tau ʻilo ai e mālohi ʻi heʻetau lalaka. Fononga, fononga fakataha mo e. Tau hiki fakaʻānaua ʻa Paula. Ka tau hiki pē mei he kelesi. ʻAhiʻahi ke tau hiki mei he kelesi ki he kelesi. Tau aʻu ai ki he moʻui. Nofo ʻi tai. ʻI he ʻaposetolo ni ko e fatongia totonu ko ia ʻo e kakai ko ia Sīsū. Ke nau ʻai he maana. Koeʻuhi ʻoku fonu taua ʻi loto he kelesi. Ko e moʻui fakaʻehiʻehi ko e lalaka ko eni ʻo e ʻEiki. Pea tuku ki he Laumālie ke ne fakafonu taua ʻi he maama. Hangē ko e tataki kitautolu ʻe he Laumālie pea ke tau lava ke tau maʻu ʻa e fakamoʻui. Tuku ki he Laumālie ke ne fakafonu ʻaki ho loto pea mo hoku loto. Fakafonu hotau loto ʻa e nonga ʻa ē te ne ikuna ʻaki ʻa e mamaʻo. ʻA e nonga ko ē te ne ikuna ʻaki ʻa e tāleva. ʻA e faʻahinga nonga ko ē ʻoku ʻikai mamaʻo ʻa e tāleva ʻa e tamaiki. Tuku ange ki he Laumālie ke ne fakafonu hotau loto ʻaki ʻa e meesi pea mo e kelesi. ʻIo, ʻa e ʻofa pea mo e melino naʻe tafe he meʻa ʻa e taʻataʻa ʻo ʻetau moʻui. ʻIo, pea ko e tau ʻinasi